Punapi gatrané semeton? Kantun semangat niki? Sampun siang, pastika sampun kiap niki nggih. Mangda nénten kiap. Nah, ngajak masatua. Seneng mirengin satua? Nggih, yén sampun kénten, mangkin tiang jagi masatua. Sadéréngé nglantur, lugrayang titiang ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Sané mangkin titiang jagi masatua, sané mamuda Pedanda Baka. Ada katuturan satua, di agasé genah, ada kulit danu. Danuné ento asri. Sah. Ditu ada bungan tunjung sedeng mekar. Bunga tunjung mawarna-warni. Ada tunjung bak, ada tunjung putih, ada masih tunjung pelung. Di danuné ento masih ada bé. Bé cair, delek, yuyu, katak miwah i kodok. Danuné ento ening pesan. Kanti ngenah dasar danuné, pang keninan ia. Sakéwala, tusing makelo kasihan danuné ento. Jeg saget ada manusa corah, ané ngrusak asih. Nebas makejang punyan kayuné. Kadi rasa panes baru. Sing ada tawes buron masaikan. Adi paling bébéné di dunia. Entik-entikan makejang. Kacerita jani, ada kedis cangak mindang ngliwatin pasih. Yur ngelencok ya nyamané ngrapet ka ulu. Kenalan kenyir manis. Langkah di sayang. Iku kedis cangak, mindang lintasin pasih. Ngak! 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 Neked ia di sisi. Matinggal i cangak di duur cangak. Kéto kebus. Seduk basang. Uling tuni kanti udah pasih, kadén pasih. Sing masih ada bé keputusan. Pancorahné i manusa ngentung-ngentung ngawag-ngawag. Boya ja bé ané tepuk di pasihé. Leluhu dogén pangacakan. Né bojané sakit saja pasang. Yén kéngkén matolehan jani i cangak melaku. Né, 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 suba. Aduh, bé betén jani, jani waké mamang. Kendel i cangak nepukin ada bé jani. Satu, kéngkén jani carané pang medal, pang bakat anak béné. Sawiréh béné pasti suba ngranaang déwéké lakar nambah iba. Kéto i cangak ngrengkeng. Sakéwala, i cangak liu ngelah daya. Jani, i cangak ngelah daya nyupat raga dadi sang sulinggih luih, Pedanda Baka adané. Gelisang satua. I cangak suba nyupat raga. Mawastra sarwa putih. Maketu. Masulempang. ngaba geni istri tur maanting-anting. Apanga bél ditu percaya tekén. Ditu ia mamantra. Om Awighnam Astu Namo Siddham. Om Praditya Siwa Param Jyoti Rakta Teja Namostu. Mara kéto I Cangak saget nengok ijang. Ih, Cangak, nak ngudiang cai dini? Adi cai maketu? Misi ngaba geni istri? Nah, cening sengsara. Jani bapa dini anak suba jalan ajaran Dharma Pangwang. Ulian bapa magelem. Nih, gelem keras, gelem apa, cai? Hah? Asam urat, kolesterol. Oh, dosa sira nika. Bapa anak manten kolesterol, kolesterol. Bapa tusing dadi amak bébél. Ané jani, bapa suba nyalanin pikiran bangsawan. Mara kéto I Cangak. Pesu bé ané lénan. Nenek bébél titiang ratu. Nawegang titiang. Dados lembé ratu rauh mriki. Wénten napi? Napi wénten gatra, Ratu? Durus, durus mawicara mangda titiang dados uning. Kéto bé jani masaut. Bapa teka mai, uliané bapa manusa. Né jani danu sayan sing kuwungan cening ajak makejang karma. Mara kéto. Sebet kenehné. Duh, Déwa Ratu. Napi paran titiang manah? Ada titiang mangkin sakadi apuniki. Sané mangkin yén nyata ya rezeki. Indah sampun titiang patang. Duh cening sengsara. Né bapa jani teka mai. Lakar ngajak cening makejang ngungsi. Kemu kedanuané apang prasida cening nutugin. Kéto. Nunas nugra titiang Ratu, nunas nugra titiang, durus, durus keberang titiang mangkin Ratu. Titiang ten nyak driki sué-sué, titiang ten nyak dados jaen nyabian. Kéto ya I Bé Jaé. Yénan pang déwéké keberanga kemu kedanuné, saking percaya I Gaé tekén I Cangak. Né, né, jani, jani waké maan ngamah Bé Jaé. Kéto ya I Cangak. Suba lantas. Né jani, jani, Pak, lakar ngeberang cening. Jani melah, melah, melah. Cening kal bisa. Ditu lantas jani isia I Bé Gaé. Ke kéwala icang ngelah daya. Kakeberang ia I Luyu nyan. Yén suba das duur batuné, mara I Luyu lakar luung. Suba lantas kéto, jani makeber buin I Cangak Kemu ngalih. Ngak, ngak, ngak. Suba lantas neked di danu. Nengok ngarep I Luyu. Sugra Ratu, sugra, gelis, gelis, dadah titiang déréng ka batu drika. Gelis, gelis, keberang tiang drika, titiang ten nyak dados yuyu panggang. Kéto sebetulné. Saut ya, Nah, nah. Jani tur cening, tur cening sebet. Jani cening lakar keberang bapa kemu, ngalih timpal-timpal ceningé. Mai, mai. Menéh né, menéh. Mai, lantingan timpal ceningé mai ka baong bapa. Kéto, apa? Mara kéto ngéngalang I Luyu malanting di baongé I Cangak. Suba kéto gelisang satua makeber jani I Cangak ngeberang I Luyu. Ngak! Ngak! Yén kéné kadén matolihan jani I Luyu malantur. Tepuka suba tulang-tulang timpalné makacakan duur batuné. Kedep pasangé I Luyu, kebat-bat I Cangak uli. Éh, ibon! Cangak, dengkéné parisolah ibané. Cai ngorang tumpuk tusing mati-mati. Cai ngorang suba nyalanang ajaran baru. Né kéné bikas cainé. Timpal waké lah amah cai. Jani rasan, rasan Cangak. Apit baongé Cangak. Tulung, tulung. Nyansan sanget Cangak orang ketulung-tulung. Ngancan nyangetang. Apit ketek baongé Cangak. Apit nganti pegat. Ditu lantas I Cangak ulung makuduk. Pamuput I Cangak ngemasin mati. Ida dané sareng sami sampun pireng nika. Satuané nggih. Cutetang titiang. Satuané punika, iraga patut éling ring karma pala. Yén becik kakarya, naler becik sané kapanggih. Yén kaon sané kapanggih, naler sengkala sané kapanggih. Kénten naler, iraga patut nyaga kaasrian danu utawi segara, nggih. Sawiréh danu nika madaging toya, iraga urip, nggih, saking toya. Yén ten wénten toya, iraga nénten prasida murip. Nggih. Patut ten sakadi punika? Tunas bungkung ka negara, tunas amet ka peken péntan. Kirang langkung titiang antuk tangga titiang sami. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi. Samangkin kalanturang antuk pamilet nomor undi 33. Majeng ring pamilet nomor undi 33, inggih durusang. Om Swastiastu, semeton. Di jumah betén cening nongos, kancing jelanan. Sakéwalané ingetang pabesen méméné, yén ada anak teka kauk-kauk di dong mémé, da pesan angkaina jelanan. Kéto ia mabesen tekén I Ketimbun. Nah, semeton, kacaritayang jani Ni Ketimbun Mas, makancing jelanan tongos. Saget teka i raksasa kemu umahné. Ditu lantas i raksasa makaukan. Cening, cening Timun Mas. Mémé teka, doang pakénin mémé jelanan. Pedas pesan bana ningehang tekén Timun Mas tengah betén. Ditu lantas ia mapineh. Nih, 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 ngelah undiné gedé tur galang. Béh, béh, sing mémé, nak sing mémé. Tusing ia nyak nyampakin jelanan, sawiréh ia inget tekén pabesen méméné. Sawiréh marasa ia kecewa, tusing nyak ampakin jelanan. Magedi lantas ia i raksasa uli umahné Timun Mas. Nah, buin kejepné, teka lantas méméné, teka uli peken. Ditu lantas ia makaukan. Apang nyak ampakin jelanan tekén Timun Mas. Kriuk. Gedeg. Kendel pesan Timun Mas, sawiréh méméné suba teka. Apang ia jaja laklak teka. Ditu lantas mémén Timun Mas sadu. Mé, usan ada nak kauk-kauk. Undiné gedé tur galang. Mé, joh pesan keneh tiang. Tusing bani tiang nampek jelanan, Mé. Ningeh pesadun méméné buka kéto, jeg galak I Timun Mas. Lantas ia mamunyi kéné, "Tawang cening ané kauk-kauk, yén munyiné gedé tur galang, to tuah i raksasa. Yén ento ampakin cening jelanan, sinah suba cening lakar kapangguh, kaplaibang tekén i raksasa. Nah, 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 daar malu jaja, Ning, daar malu jaja. Daar ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Mangdané iraga setata kapicayang slamet." Nah, semeton, buin mani semengané, buin lantas I Timun Mas lakar kalaina. Patuh ia mapesen tekén pianakné. Yén ada anak kauk-kauk di dong mémé, da pesan ampakin jelanan. Kacaritayang jani i raksasa buin ia lakar kuman I Timun Mas. Di tengah jalan, kacunduk ia ngajak i pangangon bébék. Ditu lantas i raksasa mabiin i pangangon bébék ento. "Eh, cai pangangon bébék. Jalan ka umahné Timun Mas. Yén sing ada méméné, kaukin ia, apang ia nyak pesu limang menit." Ningeh ngidihné i raksasa buka kéto, masaut ia i pangangon bébék. "Ampurayang titiang, Jero. Titiang tan prasida ngisinin pangartian Jero. Bébék tiang tan wénten sané nongosin, tiang takut bébék tiang ilang." Ningeh pasautné i raksasa, pangangon bébék buka kéto, jeg galak i raksasa. "Yén sing cai nyak, cai lakar amah inguh, basang inguh suba seduk sajan." Sawiréh i pangangon bébék jejeh lakar kadaha, nyak lantas ia ka umahné I Timun Mas. Neked ditu, lantas i raksasa nundén i pangangon bébék ngaukin I Timun Mas. "Jalan jani, kaukin ia I Timun Mas, ia makancing pangangon bébék nuutin pangidihné raksasa. Mautsaha ya kapan nuutin munyin mémén. Cening, cening Timun Mas, mémé suba teka né, dong ampakin mémé celana. Ningeh munyi alus buka kéto, béh, jeg kendel Timun Mas. Ménggalan ya, lakar ngampakin jelanan, sawiréh suba kedauh, lakar maan gagapan jaja laklak teka. Mara ampakina jelanané, bé jeg saupa, jeg sangkola, lain banget tekén i raksasa. Ngeling Timun Mas tulung-tulung. Nanging i pangangon bébék ten prasida nulungin anak ceniké ento. Kacritayang jani teka lantas mémén Timun Mas, teka uli peken, dapetang umahné suwung. Jelanan balé dadiané mapaak. Ané ngranayang kenehné tusing luung, sawiréh pianakné tusing ada jumah. Ditu lantas ia mapineh. Pedas to, anaké plaé bangun ajak i raksasa. Kénkén jani daya. Saget teka lantas méong ajak dika makin mémén Timun Mas. Ditu lantas mémén Timun Mas ngidih puyung. Né, ada sang méong ajak sang dika. Nyak nulungin titiang. Nulungin ngalihin Timun Mas. I plaé bangun ajak i raksasa. Yén prasida sang méong ajak sang bikul nulungin titiang, upahina ya bé baja asok ngajak padi boya. Ningeh pangidihné mémén Timun Mas buka kéto, nyak lantas i méong ajak i bikul kemu majalan ka umah i raksasa. Nah, semeton, gelisang satua, i raksasa suba ya neked jumahné. I Timun Mas tekepina ngajak gerobak, duur gerobake teteh ajin sembatu. I raksasa ngelah juru ijeng ajak dadua, i buta tekén i bongol. Ané adiri buta, ané lénan bongol. Ditu lantas ia mabesen tekén juru ijengné ento. Eh, cai, buta jak bongol. Dinané jani da pesan ci malu ilah-ilah kemu mai, tongosin I Timun Mas. Ingong lakar ngalih baka basa, kelangon ingong mapésta. Kéto ya i raksasa mabesen tekén juru ijengné. Ningeh lakar anggon mapésta, ngeling Timun Mas di tengah gerobake, ngamé-ngamé, nyambat adan méméné. Mémé, aduh, Mé, alih cang mai, Mé. Alih cang, Mé, mai, Mé. Kéto ya Timun Mas ngeling. Kacaritayang jani, I Méong ngajak I Bikul neked ditu di jumah I Raksasa. I Méong ngéncolang makecos ditu di duur gerobake laut nyongkok. I Bikul seka bedik ngompong gerobake ento. Kriak, kriak, krepet, krepet. Kéto dingeh ban I Buta. Apa ya to? Munyi krepet, krepet. Lautné ngajak I Méong. Méong. Ini apa ya, Ték? Saka ditu kénkén kaméongan. Ngol, ngol. Olah méong ngol, ngol. Kéto ya ngondén I Bongol, ngulah méong, nanging tusing dingeh ngajak I Bongol. Sawiréh ya mula sing ningeh apa. Ngancan tas malinggah song gerobake, ngidang lantas I Timun Mas mulih kemu ateha ka umahné. Teked jumahné, tingalina panakné teka slamet tur rahayu. Gegiga pisan kenehné mémén Timun Mas, laut nyajagin. Méh, Timun Mas, aget pesan cening slamet. I Méong ngajak I Bikul, lantas ajak pati abodag. I méong maan bé bajané asok, I Bikul maan padiné abodag. Inggih, wantah sapunika satua Bali, I Ketimun Mas sané prasida aturang titiang. Satuané puniki becik pisan kacritayang antuk alit-alité. Mangdané alit-alité setata inget tekén pabesen i rerama. Setata yatna waspada tekén anak ané madué pikenoh corah. Tur setata ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Badung mangapura, kirang langkung titiang nunas sinampura. Piugayu aija, jaja laklak misi unti. Rahayu rahajeng, kénak-kénak.